Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Keha broima Free Fire thung dei thung dei bai nouh wo ni kroi kha khe ong ye thanngmo. Abo bini kau no tui ye se sisa nrao joto bai share khe ni mchu ou. Akhe mya wo ang video stao pai rih skou. Keha bihih khaih ye thanngmo mani video. Khe abo pho no bro tong bro chá maha pho siyag ya kho khe ong ye tong ou. Khe abo dei yo chih ha tini phaing ya khe Free Fire thung dei thung dei bai khaih ye thanngphi naima broima ni khupor souhphai phi mi ba. Aini thing yo aini channel bai krunglai ye, Phrung Kaham YouTube channel bai krunglai ye, bini guardian rao sahoihmo ni baoh panda wo khe ye, tini nrao joto bai uchih ha tre keha video share ma khe phi ha. Khe bo je taoh wo nrao sapa nai ye nuh tongmo screen wo, bo bini mung khe Hamsmaiti Reang se, akhe bsa mung khe bo Albaksma hing yag ou. Akhe brao tongmo para khe bo Kumarai para wo bung haing youh thanng ou, khe para so khe Nepal Tila ni, khe bsai ni mung khe ong ha Purni Ram Reang. Khe abo dei khe ye bsai khe bo phathar hatheh yo thanng ye samung tang tongja mi, khe bini bsai phathar wo tong sning yo, jang bini bihih khe bo mobile thaiha bai Free Fire sroh kaulai kaulai ye, buktui buktui brouh bai ba ong ha, abo dei khe team kha kha ye Free Fire kaulai kaulai ye, taoh wo khe Free Fire kaumo ni loge yo, mtui yo ba thanng ye kaulai ni souh thanng ha, taoh khe keha pho siruh ya, bsai pho si ya, bini mta pho si ya khe ye nouh wo ni kma ye thanng ha. Khe abo ni baoh panda wo tini yo nrao joto bai share ma khemo khe bo se. Nrao je bo broima sapa wo nai ye nuh tongmo no je thing zaga pho nuh ye tongmi ha sing khe nrao uaingsouh ye sisa bini mta bai krunglai ye, khupor hoih yag nai buktui zaga wo tong, akhe bro wo nuh ye tong, abo rao no sisa siri hoih yag nai ni baoh panda wo khe ye nrao joto no ma kabau phi ou. Khe nrao bini guardian ni number la yag nai ni baoh panda wo call recording no kaham khe nrao paisouh ri ye khna ni choung di, abo ha sing khe bini guardian ni number nrao aro wo thaiha thaiha khe srai srai khe bini mta sa ye khnarimo tong ou, abo number wo nrao call khe ye bung no nuh ye tongmi ha sing khe bini mta no siri hoih mai nai. Khe tre thaiha kau sa ni mchumo khe, taoh bo mall wo le ba taoh baha wo le nai ye nai mi, sbo ni khe bihih khaih ye thanng, sbo ni khe bo bsai khaih ye thanng khe ongmo ma no ma se batailai khe ye tongsi khna hing ye ma choung ou. Ma hing khe video souhphai khe, kau khupor souhphai khe, bo jama sro se bang ye thanngmo ni baoh panda wo khe tma bo jama no so de batailai phi ye thanng do hing ye pho no ma choung ou. Sa khe no keha ni bihih khaih thanng mi, sa khe no keha ni bsai khaih thanng mi, tre keha ni bihih no tuikhaih thanng mi, tre keha ni bsai no tuikhaih thanng mi. Bo jama video sroh se, bo jama khupor sroh se khnasao si ou. Tre kau kaham sanaima khupor, kau kautma khnathao ongnaima rao sa ye khnanaima jora le chung YouTuber rao pho mai si ya song ha. Khe abo dei khe ong mi, je ongphi nang pho no bo Free Fire thungnaima madam no nrao je thing zaga wo nuh ye tong pho, sisa uaingsouh ye, khupor hoih ye, siri hoih mai ha sing khe, nrao sahka wo pho no bari khe khakchangmo tongnai hing ye. Basuh kau sa ye no tini ni video ang pai ri nai ha, nrao taoh wo call recording khna ye nai di, call recording khna ye nrao bini mta bai krunglai ye nuh ye tongmi ha sing khe siri hoih nai ta pau di. Ang tongmo khe Khowai district, khe block khe bo le Mungia kami, khe aini address ong ha bo Atharomora Kumarai para ni, aini mung khe bo le Ramsadu. Hing khe abo tma tang broima khaih thanng mi hing samo le abo le nini le tma klái? Abo khe aini ayong kla ni bsala ni bihih, khe aini khe bo le ang phaiyong ni bihih ong ha na. Hing khe nini pho no bahanao no ha ne? Aini pho bahanao no ha. Do, hing khe abo khaih thanngmo le tma brekhe nching yo khaih thanng klái ya khe brekhe rao onglai ye nouh nching yo le baihkhouh thanng klái? Abo ma khe, emne khe brao kang khnamo ni jora wo khe bahlai ktulai ma rao le kroi. Khe para brouh pho no keha pho no nuh pho nuh ya, akhe khe pho no khna phi ya. Ong ou, hing khe bung so baihkhouh thanngmo ni sal ma khe 29 tarik ni phuaing ni daingba ma kchar klái ou, aibroi ni. Khe sal khe ba le Sonibar. Arphuh wo aichu ni jang chini mbachoi khe ba le mai mui song tong mi. Khe ano baho bahcha ya kho, khe mbachoi ni ruh mi ni kau na. Khe aidroih yo chini nouh bai sa ba khe bisi le chal ya wak sung ni ktham. Khe aidroih yo khe Sonibar khe ba le bazar bar chini khe. Ambasa. Khe aboro wo bung khe aichu ni bahcha ye, abo phuaing ni daingba ma kchar ni jora wo bahcha ye, ajang bini nouh ni khaihkhlai phai mi. Hing khe mbachoi khe tui khau abo ka, drum ni tui khau tong somo khroh khe nuh khe, hai nini mtui thanngphai nai bo asa aidroih wo le, gari gura bo taoh wo phaiphi ya kho khe bazar nogo le keha pho bahcha asuh IB le thanng phrung ya ba, nung le bro thanng nai. Hing khe bung khe sanang pho, aini IB no Pechatol jora wo, bo rinai phainoi jora wo tui ye ri ni hing ye, doi tong se. Are hing ye sanang pho. Rinai tui ni hing ye sanang mi. Hing khe chung abo ni sal wo khe, keha no pho kesa pho sa ya khe, keha pho si pho si ya ha khe naisaolai ha, naisaolai ha, naisaolai ha. Abo ni deing yo khe, souhphai ya thanng khe sarui thanng ha, hing khe ma chih lai ha brouh ba. Bro thanngphi ha tma onglai ha, himba salai nai ba. Akhe se samo le khna ou, bo se phaimo, koimo bro thanngnai, abo le tele maha detail pho no siruh ya. Abo dei khe onglai thanngmo ha na. Hing khe abo, broima je khaih thanng mi hing nung samo nini bahanao ni mmung le tma khe tma mma hing yag? Abo khe ba le mungso khe ba le Hamsmaiti Reang. Hamsmaiti Reang, bsa mung le? Hing khe bsa mung khe ba le Albaksma. Akhe brao, bini para so khe ba le Nepal Tila khaoh bai se tong ou brao. Nepal Tila ni phai ye, bo sitham kaphai ha, chini para phai ye, haing yo phai tongmo. Abo Kumarai para hingmo de? Hing khe abo broima ni bsai le kroi de? Broima ni bsai khe ba le bo bosi saisi ni bosi kholpheh broima ni August mas wo khe ba le, brao khrouhnoi no chounglai ye ro le para le, emne klaha pa pho asuh buju kroi theihma tma ongma bo sroh bang tongmo ni bsing yo ba, emne chungbo chánai nuhnai, asuh so brouh bo bang theih phi ya khe chrai rao bo lekha pore nai bo kroi phi khe nung phathar se thanng ye, abo broi ni nijer mta so, brao ni loge wo Bangalore no kam khe ni hing ye brao, abo bini bsai khe thanng ye tong mi. Bsai mung le tma? Abo to ang phaiyong ni mmung khe ba le Purniram Reang. Purniram. Bini mpha ni mmung khe Kalmoni. Mpha pho se kroi kha. Abo khe bsai khe le phone rao kroi de klái? Bsai thing no phone tong ou poila wo le. Hing khe aro wo to bo bosi, saisi ni bosi kholpheh bai mani bo August mas wo thanngmo ba. Aro thanng ye kam khe ye khe August khe, aro bung nokha talha tui tongmi ni ha wang khe rang 10-12 hajar bihih no hoihkhlai ye, haiya boidi si hakchalma ba. Khe nung pho no mobile the lanai hing khe laphi di. Hing khe jang bihih pho no saingsa mi ha wang. Ang khe rang hoihkhlai ya khe, jang bihih thing le skangmo le mobile le kroi ba. Hing khe abo mobile pai la ha, abo mobile pai la khe, are tongnai jang bo, houhba haba bo, tre bo khe sanai bo ongphi ya hing khe, abo mobile bai soh bo ang khnamo ni deing yo na. Hing khe khel onglai tong ha, hing khe sasu no time pass ni jora wo khe mobile nai de nai de ba khe Free Fire kau sa mi kau ha na. Abo taoh bo khaih thanaima broima ha na. Khe ajang bsai bai le nokha talha talnoi, le no kaham khe no communication le krunglai ye onglai tongmo no ong ha. Abo ong khe bsai le taoh wo le buktui yo so tong, nouh wo de tong, tma phathar wo de? Taoh wo khe bsai khe ba le je akhe bihih se nouh wo nouhkhong wo kroi thanng khe abo chrai no bo bera khui nang thanng sing khe. Bsai khe ba le nouh wo souhphaimo, tini bai nokha salbroi salba tei kaphi, salbroi tei kaphi tong ha. Taoh wo le bini thing le phone de tong? Taoh wo le tong ou bsai thing le. Abo ong khe tma mi call rao khe phi ya bung le, bsai se call khe khe tre hamkuhmo ong kha mo. Miya thing yo no samo se bsai no se jang khe bung khe ba le sa wo brao khe, o, ko brouh ksong, kau pha suh sathai mai ya, mai ya, ong ye brao khe, nung se jepha ta saphi se sa khlai yo, are hing tm se. Bsai khe nung no sara de hing ye, sa rim kau bung khe asuh kau samai ya bo ye. Abo ong khe, time je nung samo dei ong khe, mobile pai ye yakgu khe game rao ma rao thungnai raisa ha khe ong dei ong dei bai, taoh wo khe ar khe ong kha thanng haimo. Hing khe game le ma, tma jama game hing kha mo? Game thungmo khe Free Fire se thung mi kau bung. Free Fire so khe pho no khna ha, para brouh pho no joto pho no sipai tong ou. Free Fire bai so thunglaimo, akhe ang no pho no ka ye saphai ha. Aro bini mbachoi keha tongphi ou tre keha. Ata, bodei bodei khe se chini nouh ni bo albasma le aphei akhu pho buju kroi, mai tui pho buju khe pho chá pho chári mai ya, bini khaja abo pho buju khe pho chári mai ya, bung ni jera mai mui kuh mui song chánai pho se buju se kroi kha. Bo Free Fire sroh thung ye chung bung bung mchi ya, tang bo tang ya, sroh Hindi bai se salai ou, Hindi bai se salai ou. Aro ba kla pho tong ha, broi pho tong ha, abo je Free Fire thungmo zaga ba. Are ong tong hing ye ang pho no khna ha, khnamo le. Abo le nung bsaoh le asuh daoh khe nuhmo de ong ha. Joto pho no nuh pho nuh no ha, joto pho no sipai ha. Ong ya, nung no se sung ou, nung le nuhmo de ong ha. Ang so le ang khe abo dei khe se le thung tongmo so le nung le nuh ya ang khe. Free Fire ba abo, o khai di, khai di, khai di, ajo naiso dei, naiso dei, hing ma song tha le. Abo nong nai. Ang no khe abo dei khe, abo dei khe bung ma tang khe sroh mung Free Fire thang thang kaulai tong khe jang bini bsa le sbo naiphi tong. A bini bsa khe yapri mai ye sakau pho sasa phai tong ha ba, 3 bosor kaphi tong ha ba. Hing khe abo tre khongha, mane tre keha bo mbachoi tong ou, jat mbachoi so. Abo khe jat nouh sam de de snailai tong na. Abo brao mbachoi bai na ar ba tong abo thik khe. Abo ong khe taoh wo, asuh kau klauma sa mani direct je nangmo no sa sna. Khe taoh je nung samo dei khe nrao khe bo bai thanng mi pho si le si ya khu kau ne, bo bai thanng mi ar khe hamkau bai se thanng ou hing ye choungmaimo brouh rao pho no kroi. Akhe je abo se thungphi se thungphi ou hingphi pho akhe kla rao abo bai dei khe salai tongmo tma tongmo pho keha bo nuhbo nuh ya si bo si ya khe, emne khe taoh wo kla bai de thanng ha pho si ya, phathar wo being dei khe kam khe de thanng ha pho si ya ro thanng mi si ya nam tong ha chulai. Khe jepho nrao siruhmo khe jepho abo Free Fire kau dei kau dei se mainang thanng khna hingmo bo mungha chouh choungmungma souhphai ou kau ne. Chini uaisouhmo ni bthaima wo khe je bo Free Fire kaulai dei bai no, taoh bo sinthai ya, mkoih, ko, khenju bai sa khe mkoih bai no, mkoih bai no khe bsaoh wo klái ou hing samo dei yo, khaphang wo ma choung mi khe being pho no bo dei khe tangha tangha khe kaulai ya bo bai no, kla rao bai, ko bo dei khe no line onglai, bo dei khe no khaihpai thanng ou tma hing ye khnamo dei yo no. Bo chini pho khe no Free Fire kau tongmo ba, akhe bo line bo kla rao bo tongmo ba, akhe no salai ye. Mane sombo gotona thanng khna, hing ye kha wo sam ma choung ha na. Borsi rao le bsa rao so kam klái ha bini? Bini khe borsi 24 tei ka khna. Bsa khe broi de chla de? Bsa khe kla. Bsa keha ma to pho Free Fire kau tong khou ne? Current no klái tong ou. Bo le bethe chale chaya no klái ou. Hing khe abo no koi, abo rao no koi mai khe mai nang pho tong ou. Kauma salai salai se thung tongmai ong khe ba tma, mchu khe ba je pho no onglai nang thanngmai ou aba. Hing khe te thaiha ma chung kha jepho kla no mai nang ha hing ye ma chung khouhmo ni bthaima khe. Bo, 29 de, mane 29 tarik sal. Abo ni, abo ni skang wo, abo ni skang wo Sonibar bazar bar pho. Abo pho para wo yagu sisa khnaphi ha na. Arphuh wo sim keha, je abo skang sai bai khe krunglai tongmo ni, abo sim no khe phai ha. Akhe tre keha sim ta no la ye se bung le da ye tui tong ou hing ye pho yagu wo sa khnaphi ou nang. Spo bai sa no la bo le. Abo chini para ni abo, je bung bai sa mile tongnai broi bsa bsa khe bo, bosi chisa chini ma broi bsa bsa nai rao, je bung bai pal thuh rao nailai di tmang di akhe sa mi. Are hing ye khna na khe, abo je cheha rao samo dei no je bini phone khe ba le call pho hah ya, switch pho stop ong tong na khe. Do, do. Abo ong khe taoh wo khe jepho, thanngmo lai thanngnai nougkha salthe, kholpheh skuhma ching baihkhouh nangmo tini lasing nouh wo phone tone pho no khe hoih ya, khe bung no pho no nrao guardian rao pho no bro tong bro chá pho no si ya. Abo dei khe ye khupor kroilai ye tong kau ha ne. Khupor kroilai tong ha hing khe. Hing khe abo dei khe ong ha sing khe taoh wo je nung, krungphaimo khe social media ni through dei khe ye public wo sikhouh ri ye sisa rigra di hingmo ma de klái. Abo no. Hing khe, video rao khuisa pai ye taoh social media rao wo ksaih tha sing khe nini nahanao no, nuh ye being je thing yo pho nuhphi tongnang khe ba sning saophi tongnang khe, boro zaga wo sar khe tong ou, bung le hing ye nrao guardian rao no sahoih ye ri yag naima le, abo le buktuima number wo krunglai khe public rao le nrao bai kauma krunglai mai nai. Abo khe to ang nung no bo aini number no no risa ri ha na. Abo ong khe nung sisa uaingsouh ye nini, bo number no nai ye thaiha thaiha khe sa rigra di, kaham khe srai srai khe joto pho khna ye nini number nuh khe laruhmaimo dei. 6009 74 69 14. 6914 last wo ne? Hing khe bo number wo call khe ha sing khe, Je brouh pho, bung no nuh tong khe nrao bai direct kauma krunglai ye sihoih ri mai ou kau. Sihoih ri mai ou. Do, do. Khe kauma le bo no tre asuh salai nai le nang si ya ba, jepho, nouh wo khupor kroi thanngmo, abo no mungha je nuhnai rao sisa sihoih ri khe bo se ba ne. Ano. Khe taoh jora le bo asuh no kathaoh ri phigra sna, khe chung tre buskang wo salai naima rao nangmo ong khe, ba nrao guardian rao bai kauma krunglai nai nangmo rao ong khe, uchih ha krunglai phi na. Do, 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 do. Khe laruh gra do, tui ha. Do, do, khakchang ha.